aircon. Oh. Sige, so, para ano, hindi sila nagsasapawan, nag-iisa tayo. Yeah.